Bonzour zot tou. Mo ena pou koz enn topik extra, extra inportan zordi, zot, maryaz. Mo pa kone kifer nou sosiete otan obsede avek maryaz. E mo pe gagn riye, mo koz lor la, me selman enn zafer ki vreman li fatig mwa e li enerv mwa, parski depi mo finn koumans gagn 21 an, 22 an, 23 an, ok, la, ti inpe ok. Personn pa ti pe vreman fatig mwa avek bann kestion maryaz, tousala, me depi mo koumans gagn mo 24 an, mo gagn 25 an, e la mo ena 26 an zordi, zot, mo kapav promet zot ki ninport ki kote ki mo ale, ki li dan biro, ki li dan enn maryaz, ki li dan enn lapriyer, ki li dan ninport ki sitiasion, si mo finn al reste kot enn fami, ouswa mo pe marse lor sime, ouswa dan bis mo finn zwenn enn dimoun, ouswa lor bis stop, bann dimoun inn demann mwa sa kestion la. Be, to pankor marye, to pankor fianse, be kan to pou marye, inn ariv ler pou to marye aster. Nou bizin rod enn bon garson pou twa, e zot actually, pa, mo pa kone kifer mo pe koz bann mo angle, me zot vreman fer zot bann zefor, zot esey prezant mwa bann dimoun, e mo pa kapav konte konbien dimoun mo finn zwenn ziska ler, konbien kandida, ant gime, mo finn zwenn. Mo pa pe dir ki li pa bon, e tou dimoun anvi marye, anvi trouv enn partner, sa li normal. E li vre ki a enn sertenn laz, to anvi poz twa, to anvi, kouma dir, fini kone kot to pe ale, to pa anvi res dan apepre. E li vre ki mo panse lavi li petet pli agreab a de, me selman mo panse ki nou pa kapav zis akoz nou bizin a tou pri dan enn relasion e nou bizin ena enn partner ki nou bizin aksepte ninport kisannla, mem si dimoun la pa pe rann nou ere. Mo panse le premie bi de enn relasion ouswa de enn maryaz, se ki omwin li pe amenn kelke soz dan lavi, li pe amenn enn zafer benefik, e li pa pe fer ou pli mizerab ki ou ti ete ankor. E se vre ki boukou nou bann tantinn, nou bann marsi, nou bann poupou, nou bann kala, zot extra, sa se zot travay, zot plezir, ki kouma zot trouv enn zenn fi, ouswa mem enn zenn garson, zot anvi kone eski li finn fini marye, e si li pankor marye, zot pou fer tou pou esey marye li. Se koumsi, kan to pa marye ouswa kan to pa dan enn relasion, se koumsi to pa normal, to enn extrateres e to pa gagn drwa pe happy. Dapre zot, kouma dir, enn dimoun ki selibater, li pa kapav ere, li bizin ena enn mankman kelkepar e li bizin a tou pri, a tou pri bizin esey kaz li. E se vre ki sa presion la, mo osi, mo touzour gagn li, pa vreman presion dan le sans ki mo paran pe fors mwa pou marye ou kwa ke se swa, zame. Mem si mo finn aksepte zwenn bann dimoun oparavan, dan enn kontex aranze, mo finn zwenn zot par mo prop volonte, pa par okenn presion. Me se vre ki, bon, mwa, de mo fason ki mwa, mo ete, mo personalite, mo bann prinsip, mo pa vreman di zanr pou sorti ek bann dimoun koumsa casually, se pa ditou mo trik. Pa savedir ki bann dimoun ki fer li, zot pa bon, non. Me se zis ki mwa, mo ti pou kontan, kouma dir, enn dimoun li vini, li serye. Mo pa kontan perdi mo letan. Mo letan li bien presie e mo prefer pa perdi letan pou date enn dimoun, pou text li, pou koz ar li, sorti ar li, e mo pa mem kone kot sa pe ale. Donk, akoz sa ki mo finn konsider bann demann aranze, e mo pena nanye kont bann demann aranze, mem si mwa mo pa finn trouv mo boner ladan, me mo panse ki ena boukou dimoun ki trouve ki li kapav marse. E se vre ki defwa mo vreman, vreman agase parski pena okenn kontex, pena okenn rezon, mo pe al dan enn plas, mo pe enjoy, mo pe koze, mo pe manze, e enn kout enn dimoun vini, li vinn, li pe obzerv mwa koumsi de lwin, zis pou li demann mwa, be, eski mo fini marye ouswa kifer mo pa fianse, et cetera, ki'nn ariv mo ler, mo ler inn arive, mo ena enn dat expirasion. E se koumsi lor to fron inn ekrir ki to pankor marye e to bizin marye. Sa, li vreman ridikil ki bann dimoun ena enn obsesion avek bann dimoun ki pankor marye, dapre zot, zot bizin a tou pri, bann dimoun la bizin marye, bann dimoun ki fini marye, zot ena enn obsesion ki zot bizin gagn zanfan. E parfwa se tre, tre malelve, se tre blesan, ki boukou dimoun, zot pa mem konn nanye lor sa dimoun la, zot pa mem kone ki so bann problem ki li finn traverse, e zot permet zot demann li enn kestion otan personel. Mwa, zame mo pou demann enn dimoun, mem dan mo lie de travay, swa mo konn enn kouzinn, swa whatever, zame mo pou demann li, be, eski to ena kikenn dan to lavi, eski to pe pans marye, kan to pou marye. Biensir, mo osi, mo finn esey rod bann dimoun pou bann lezot kouzinn ouswa kamarad ki mo ena, mo'nn deza esey met bann demann mwa-mem, esey rod enn kikenn pou sa dimoun la, direkteman, indirekteman, mo'nn esey fer li, me mo'nn esey fer li plito par amour e mo pa finn met dimoun la okouran neseserman. Mo'nn esey demande si ena kikenn petet, parski li vre ki nou ena enn problem dan nou sosiete aktielman, enn problem de maryaz ki pa pe vinn fasil pou ki nou trouv enn dimoun konpatib avek nou. Ena boukou de zenn fi e zenn garson ki pe gagn difikilte pou gagn dimoun aproprie pou settle down, pou whatever rezon li ete, pe inport ki kominote nou ete, me Nou ena sa problem la. E mwa osi, enn zafer ki mo ti kontan azoute ki, se vre ki a enn moman done, mwa osi mo ti pe gagn linpresion ki petet ena kiksoz ki pa normal dan mo lavi, e mo ti pe deprime, mo latet ti pe fatige avek lefe ki, be, kifer mwa, mo pankor marye, kan mo get tou mo bann kamarad, mo bann kouzinn, ena boukou bann dimoun pli zenn ki mwa, zot fini marye, zot ena de zanfan, tou bien, bien kontan pou zot. Me se vre ki a enn moman, sa ti pe fatig mwa, parski mo dir, be, ki ena avek mwa, kifer mwa, mo pe resi, mo ti pe dir Bondie, be, se pa lafot de Bondie, hein. E vwala kwa, mo ti pe vreman rann mwa ding, mo ti pe malad, mo ti pe strese, et cetera. La, li paret inpe ridikil, me la, mo finn vreman demann mwa lakestion, be kifer mo panse mo bizin konpar mwa ek lezot dimoun, kifer mo bizin les mwa inflianse par bann lezot dimoun, zot lopinion. Pli inportan, se ki ou bizin happy dan ou lavi, ou bizin ere. Pe inport si se avek enn konpagn ou san, si ou selibater osi, ou kapav ere. Se sa ki bann dimoun pa resi konpran. Mwa, mo vreman ere, mo pa pe dir sa zis pou konvink kikenn ouswa pou blofe, non. Mo remarke ki defwa mo finn et dan enn, pa enn relasion as such, me dizon ki mo pe konsider enn garson pou marye e mo trouv mwa petet mo pa neseserman happy dan sa moman la. Se pa vreman mwa, ena enn ta sakrifis pou fer, ena enn ta zafer ki pa tourn ron, ena enn ta zafer ki ou bizin adapte, ouswa ou desid pou sinpleman break up, me se pa neseserman ki enn sekre ou enn antidot a tou bann problem. Kouma nou panse, akoz depi tipti nou get fim indien, nou panse ki kouma nou pou zwenn lom parfe ou lafam parfe, tou nou bann problem pou evapore. E dimoun la pou la pou rezoud nou, tou nou bann problem, nou lavi pou vinn parfe, nou pou santi nou ere, me se pa ditou sa. Sa se ou travay, ou ki bizin fer, ou bizin kapav eliminn ou bann problem par ou, vinn for e ou dekouver ki ou anvi fer dan ou lavi, kouma ou pou trouv ou boner. Zame ou bizin depann lor enn lot dimoun, zame ou bizin plas ou boner dan enn lame enn lot dimoun. Se ki mwa, mo finn esey fer, mo ankor pe esey fer li, parfwa li inpe dir, me selman omwin zordi mo kone ki mo enn dimoun ki mo kontan momem e mo enjoy mo lavi selibater osi, san ki mo pe bizin atann ek enn labouzi rouz kan enn prins charman pou vini. Si li vini, tan mie, me si li pa vini osi, se pa lafin di mond. Se sa ki sak fwa mo dir mwa, ek mo dir mo bann lezot kamarad ki se pa lafin di mond. Defwa mo dir sa mo mama, mo mama osi, tou bann mama zot gagn traka ki zot zanfan pa pou resi marye. E bann mama la osi bizin konpran ki le pli inportan se ki zanfan la li vinn indepandan, li vinn for, e li pe fer bann bon aksion, li pe fer bann kiksoz ki pe progrese dan so lavi. Se pa vreman, nou pa kapav a tou pri aster nou rod enn partner e nou pa kapav fer sa, nou pa kapav osi aksepte ninport ki dimoun, nou bizin fer bien atansion, se enn kestion de vi, se pa enn kestion mem badinaz, se pa enn kestion ki ou pe al fer enn zour ouswa enn semenn ek dimoun la, ou sipoze pe pas ou lavi an antie ek sa dimoun la. Mo pena lexperyans dan maryaz, mwa, ni dan relasion osi vreman, me selman mo finn obzerv otour de mwa boukou de divors e boukou de koup ki pa divorse, me ki kan ou get zot, zot lavi, zot vreman malere. Mo konn boukou dimoun ki kan ou get zot, zot vreman, zot viv kouma de etranze e zot vreman dan enn latmosfer de tansion, enn latmosfer vreman pa agreab ditou. Alor, vwala enn ti mesaz dan sa video la ki mo anvi partaze e mo espere ki zot finn petet aprann kiksoz avek sa, ouswa ena kiksoz ki zot osi zot finn resanti e mo ti pou kontan tann zot e vwala, mo ti pou kontan ki zot met enn komanter ouswa avoy mwa enn email ouswa donn mwa enn feedback. Koumsa, mo osi mo kapav aprann kiksoz pou ki mo kontign grandi e kontign evolie kom enn et imin. Mersi pou zot letan, mersi ki zot finn get sa video la.